meie tänane esimene külaline on aga mees, kes ütleb iseenda kohta, et ta on tänavalt jõudnud troonile. Tere, Kaarl! Tere, tere! Just sellise pealkirjaga on raamat, mille sa oled valmis kirjutanud ja ma usun, et enamus televaatajatest sind isilikult või nägupidi ei tunne. Aga sinu raamatu tutvustus on videokujul umbes 30 sekundit pikk ja ma arvan, et see võtab väga hästi sinu elu kokku. Vaatame kõigepealt selle ära ja siis jätkame intervjuga. Sa oled 6. klassi haridusega. Sa oled 15. eluaastast mingit aega elanud tänavatel. Seal samas pärast seda elu tulid Patarei, tuli Rummu vangla, tuli Metalliäri ja siis veel Soome vangla. Aga täna oled sa ettevõtja, sa oled tööandja. Sinu elu on kenasti korras ja sa oled otsustanud oma elu sellisest virvarrist, sellest lapsepõlve möllust ja tänasest elust kirjutada väga avameelse raamatu. Miks? Vastab tõele. Esimene põhjus on kindlasti see, et ma tahtsin oma lastele anda midagi, mida keegi nendelt ära ei saa võtta. Ja ma arvasin, et raamat on selline hea väärtus, mis jääb. Teine asi on see, et kindlasti on minu loost väga palju õppida väga laial inimeste hulgal. Juba sellepärast, et sellise lugusi keegi ei kirjuta. Ja ma arvan, et siin on nagu oma väärtus, et väga palju saab siit õppida ja kindlasti ei oleks vaja teha nii nagu mina tegin. Aga minu sõnade järgi võib teha küll, et ma selles mõttes arvan, et ma ikkagi nagu võitsin lõpuks ja sellepärast ma kirjutasin. Ma alustaks kohe sinu loo algusest õigemini, sinu siis allakäigu algusest. Aastal 97, kui sa jäid vahele teksapükste vargusega, siis sa said tingimisi vangistuse, aga sa vangi ei läinud, sa kutsid kuidagi politseest nagu eemale hoida ja põgeneda. Ja 2 aastat läks aega, kuni siin lõpuks kuidagi kätte saadi ja pandi vangi. Ja pandi pikemaks, kui sa arvata oskisid. See oli vist 4 aastat ja 7 kuud, kui ma ei eksi. Jah, täpselt nii oli. Ja, selles mõttes üks segaduses noor praegu tagantjärgi mõtlen, et miks ma varastasin teksapüksid, et müüa ja osta süüa. Eks? Nii oleks võinud ju siis juba õuna võtta. Et see ei ole kuidagi pidi nagu õigustatud, aga jah, ma sain 97. aastal oma esimesed tingimised ja tegelikult ega ma päris täpselt aru ei saanud, mis need tingimised on. Ja sellepärast ei käinud ma märkimas kriminaalhooldaja juures, mind pandi taga otsitavaks ja siis hakkas põgenemine. Ja põgenesin ma siis Eesti mitmes linnas. Ma elasin Tartus, Kuressaares, Viljandis, Tallinnas ja üle 2 aasta käis siis selline tagaotsimine. Aga jah, lõpuks ma sellel ajal ju tegelikult tegin nagu mingit pätust juurde, varastasin veel ja see kuritegude hulk nagu suurenes ja lõpuks mulle siis mõisteti 4 aastat 7 kuud reaalselt, millest siis 1 aasta ja 4 kuud ma sain asja eest, mida ma tegelikult teinud ei ole. Et läks edasi, jah. Nii et sinu mingi osa sinu elust sa elasidki ainult siis nendest vargustest. No just, sul jah, raha ei olnud, sa pidid lihtsalt. Just jah, et see noorus oli selline, et ma sattusin nagu üsna varakult tänavale. Mul oli küll pere olemas. Miks sa sattusid tänavale? No isa ja ema olid olemas, aga elu kuidagi mängis selliselt. Isa ja ema olid lahus, mina lasin 2 pere vahel. Isa luus naine jäi Estonia peale, isa jäi 3 poega üksinda kasvatama. Ja noh, kuidagi selline raskus. Ja eks minu natuur ka, ma olin ka ilmselt paras pähkel teismelise. No kindlasti. Ega siis see kuulub ka siia juurde, et siin nagu muud süüd ei ole, aga ma jah, läksin ise oma teele ja proovisin siis näidata, et ma saan hakkama. Noh, tegelikult hakkama ma ju kuidagi sain, aga ma ei õigusta seda, kuidas ma seda tegin. Eks? Mm. Aga lõpuks peas oli kogu aeg see, et ma saan paremaga hakkama ja siis ma oma teed läksin. Nii, aga pidu pole veel läbi saanud. Ühel hetkel sa väsisid ise põgenemisest ära, aga helistasid politseisse. Aga sa mitte sellepärast, et ennast üles anda, vaid et natukene õrritada politseid.
see vastab ju tõele ja vaatasid ise pealt , kuidas politsei kuidagi , ma ei tea , tegi su kodule haarangut või midagi . absoluutselt . mis su peas siis käis ? Juhtus selline lugu , et helises telefon minu üürikorteris ja küsiti Jaaku ja kui ma kuulsin , et niisugune asi oli , siis ma ütlesin kõik asjad kokku ja minema , et see on politsei , et siit ei küsi keegi Jaaku . ja panin minema ja nägin siis eemalt , kuidas politsei tuli ja mind otsima hakkas . aga kuna veri vemmeldas ja ma olin noor , siis ma selle kahe aasta jooksul käisin vahepeal , küsisin politsei käest kella ja küsisin , kus on bussijaam ja noh . miks sa seda tegid ? vot ei tea . et kiusata ? no nagu lihtsalt nagu proovile panna , sest põnev ju oli ka natukene , eks , aga siis ma sain minema ja siis ma helistasin uurijale ja ütlesin jah , et jälle te mind kätte ei saanud , et lähme siis edasi . muidugi uurija tegi mulle tagasi selle , ma sain hiljem kõikide nende asjade eest mõnusalt maksta , aga need on raamatus kirjas kõik ilusti , et sealt saab lugeda . ja no tõepoolest selle vanglaelule oled sa pühendanud suure osa raamatust ja see on ikka tohutu mürgel seal . aga täna , nagu ma ennist mainisin ka , sa oled korralik ettevõtja , hea tööandja . mis hetkel siis see murdepunkt sinu ellu saabus ? no tegelikult oli nii , et ma otsisin ju seda murdepunkti peale oma esimest vanglast vabanemist . ma olen kaks korda olnud vanglas ja peale esimest vabanemist ma sain ehitada päris korralikud ettevõtted ja mul läks kõik hästi , aga ma ei teadnud sellist terminit nagu majanduslangus . kui tuli 2008 aasta majanduslangus , ma kaotasin absoluutselt kõik . ma kaotasin oma pere ja oma tööd ja oma ärid ja kõik asjad ja tegelikult ega ma ju ennemgi otsisin seda murdepunkti , aga sattus teele üks nüanss , mis jälle kõik ära rikkus ja jälle kõik lörri lükkas . ja siis ma sattusin uuesti vanglasse ja vot sellel hetkel toimus murdepunkt . Ma hakkasin vanglas lugema raamatuid ja ma lugesin kahe aastaga , no ma ei oska öelda , 250 majandusraamatut . ma lihtsalt lugesin hommikust õhtuni nii palju kui suudan ja siis ma sain aru , et mul on olemas praktika , aga täielikult puudub teooria . ma ei tea , mismoodi töötab raha , ma ei tea , mismoodi luua ettevõtet . mul oli mingi kogemus , aga pärast läksin selle najalt edasi ja siis ma sain juba päris nagu selge sihi . ma sain aru , et tegelikult vot nii on ja nüüd ma tean , mida ma pean tegema . ja just majandusraamatud oli valik siis . no igasuguseid , vahepeal aju puhkamiseks lugesin ka selliseid mõnusaid , et nagu oli hea lugeda . aga majandusraamatuid jah , õppisin ja vaatasin , mis teevad maailma suurimad ettevõtted , mismoodi on maailma võimsamad ettevõtted ehitatud , mis nende juhid mõtlevad . proovisin samamoodi mõelda ja tegelikult mõnusaks tegigi see , et mul oli ettevõtluskogemus juba selline 7-8 aastat olemas . ma teadsin tegelikult , et vot näed , siin tuleb nii teha , siin nii ja siin nii ja selle pealt nagu läksin ja kui vabanesin vanglast , oli mul juba selleks hetkeks firma valmis , tööriistad olemas , abipunt olemas , kes tulevad tööle , kes aitavad , mida teha ja noh , muidugi ma olen tänulik oma vennale ka , sest vend aitas väljast ja vennal olid teadmised sellest konkreetsest alast ja niimoodi me hakkasime minema ja ma ütlen , et ma täna tean ka 5 aastat ette , mida ma edasi teen , nii et selles mõttes on niisugune hea mõnus enesekindel olla ja tasus ikkagi nagu see raamatute sirvimine ära . ma isegi mõtlen , et kuidagi nagu mitte ainult majandusõpik , vaid ka selline tugiõpik siis noortele , kuidas raha teha . et sinul on huvitav teooria sellest , kuidas noh , raha , ütleme siis , kuidas seda nimetada , õhus teha raha või ? jah , et kuigi sa ütlesid 250 erinevat majandusõpikut on ju , siis sinu raamatus on tõesti filosoofiad , mis räägivad noh , täiesti ütleme teistmoodi asjadest ja õhust raha tegemine on hea märksõna , seda sa ju tegelikult räägid . ja ongi tegelikult niimoodi , et ma olen tähele pannud , et tänavatel levivad natukene väärad mõtted raha tegemisest , et üritatakse raha otsida , et sellest siis raha teha . aga raha otsida ei ole ju eriti lihtne , kes sul ikka raha tahab anda ? väga mitte . väga ei taha keegi anda , eks nii . õhust saab teda . aga õhust saab ju raha teha selliselt , et sa sõlmid hea kokkuleppe . kui sul on hea idee , siis sa sõlmid kokkuleppe , müüd oma asja , mida sul olemas ei ole , kellelegi maha ja selliselt sa saad ju raha lihtsamalt kui nii , et anna mulle 10 000 ja ma lähen sellega raha tegema . et kui mul on praegu , mul ei ole mitte midagi , ma tulen sinu juurde , ütlen , ole hea , osta kast . ei , vaata , see ei saa olla päris nii , et mitte midagi ei ole . mina . no mingi mõte peab olema . jah , mingi mõte peab olema ja sa pead sellest , selle mõtte tegema nagu , kuidas ma ütlen , kvaliteetseks või sul peab olema mingi siht , mida sa teha tahad , mis õhku sa müüd . ja siis , kui sa oled selle õhu müünud , sa pead selle õhu suutma ka täis ehitada , saate aru ? et need lubadused täita , mida sa seda õhku müües oled , siis nagu andnud . kas see on seesama asi , mida sa praegu ise teed , sellepärast et ma ei ole veel kuulnud või noh , kindlasti on selliseid sarnaseid situatsioone , aga ikkagi pigem inimesed müüvad raamatut nii , et ta on juba trükist tulnud , ta on juba kastides siinsamas , aga sinu oma ju veel ei ole . et kas see on siis nüüd seesama
võimalus praegu raamatuga hakkas üldse selles mõttes üks selline pull pihta, et kui ma kuulsin, missugused on raamatu müügi standardid, siis nad hakkasid mulle kohe vastu karva käima. Nii. Ma ettevõtjana näen, et nad peaks olema teistmoodi. Võib-olla ma eksin. Võib-olla ma mõne nädala pärast ütlen teile, et kuitid. Sorry, ma panin puusse. Aga teistpidi on see, et ma tahan teha asju teistmoodi ja kui ma nende teistmoodi asjadega võidan, siis ma olen ju suunanäitaja. Ma võin öelda, et tehke ka nii ja võidate ka, eks nii? Et selles mõttes riske kannatab võtta, aga riskid peavad olema alati nii, et mitte vaadata seda, mida sa võidad, vaid olla valmis ja vastu võtta see, mida sa võid kaotada. Ja ma näen, et see, mida ma praegu kaotada võin, selle ma söön lihtsasti ära. Vastuvoolu ujumise kohta küsin kohe, et sa tänad oma raamatus kõiki, kes sinusse ei uskunud. Tavaliselt jääks ikka vastupidi, et aitäh õpetaja Milvi, et sa minus uskusid. Absoluutselt, aga kui mina ütlen sulle, Robert, et sa ei oska uisutada, kas sinus ei teki natukene selline viha, et ma näitan sulle, et ma oskan uisutada. Nii, ma lähen ja, praegu täna õhtul õpin ära. Just, ja mina olen nendele inimestele tänulik, kellel pole olnud minusse usku ja kes on arvanud, et ma olen rumal ja mina ei saa mitte kuskile ja need on kõik alanud ju koolidest ja millest iganes, et ma olen üks saamatu tüüp ja võib-olla olengi. Ja tegelikult mulle meeldib natukene mõelda, et ma olen saamatu. Siis ma saan ju paremaks minna. Ja kui sa ise aru saad, ja, siis saab asja paremaks. Mina ei tea, kui saamatu. Ma ei oska selles öelda, aga ma olen nagu proovinud endale tõestada, ma ikkagi saan hakkama. Lõppu üks kiire küsimus. Kas vastab tõele, et sa kunagi üritasid rongi varastada? Päris rongi? Absoluutselt. Päris rongi, nagu reaalselt rongi, mis on rebaste peal. Õnnestus. Sellist vanaaegset rongi. Tegelikult ei õnnestunud ja ega me ei tahtnudki vist, et see õnnestuks. Aga kuna meil veri vemmeldas, siis me mõtlesime, et Eestis pole kunagi keegi seda teinud. Ja ma võib-olla oleks juba ammu mõne ajalehe esikaane peal olnud, kui rongi varas. Aga see rongi ei varastamata ja sinna see jäi ja lugu on olemas, nii et seda saab ka raamatust lugeda. Lugu on olemas, seda saab raamatust lugeda. Ja kellel on huvi, siis raamatut saab tellida. Sellepärast, et praegu ta veel trükkis käinud ei ole ja info, nagu te näete, on praegu ka ekraanil. Siit leiate siis enda jaoks sobivad kohad. Aitäh tulemast! Suur tänu! Ma tundub, et sihtgrupp, kes võiks seda raamatut lugeda, on kindlasti äärmiselt lai.